Bonjour, soyez bienvenus sur la chaîne Mimi le Coucou. Aujourd'hui, nous allons réaliser l'entretien de la machine à laver, dont il faut 3 produits distincts, lessive, bicarbonate et vinaigre blanc. Commençons par la lessive. Nous prenons la lessive. Le dosage est fait approximatif. Je pense que c'est bon. Non. La lessive. Ok. Bicarbonate de soude. Je ne sais pas si la lessive il y en a. Je pense que non. La bicarbonate de soude. Donc je prends ce récipient. Le bicarbonate a été inséré dans la machine. Donc je repose le pot de façon qu'il ne tombe pas. Voilà. Voilà. Ensuite, nous allons insérer dans le compartiment lessive de la machine le vinaigre blanc. Donc voilà. Nous prenons ce vinaigre blanc. Voilà. Nous fermons le compartiment machine, puis nous allons clôturer la machine à laver et mettre sur un cycle de lavage normal. Donc moi je vais un peu me décaler de façon à fermer la machine. Non. Une fois que la machine est fermée, correctement, elle est tout à fait fermée. Non. C'est toute une technique, mais on va y arriver.
Je m'excuse d'être un peu brutal avec la machine, mais des fois, pour la clôturer, j'ai un peu plus de difficulté. La machine est clôturée. Maintenant, nous allons mettre un programme qu'on appelle synthétique sur 60 degrés. De façon que la machine, à cette température-là, puisse bien laver le tambour. Voilà. Donc je montre maintenant la température à 60, la machine indique 1h45 pour les constater. Ensuite, nous mettons le cycle en route. On se retrouve maintenant après le cycle pour la vidange. Voici le processus pour la vidange. Je mets la machine sur vidange. Voilà, vidange. Voilà. Nous lançons une procédure de vidange. Merci d'avoir regardé cette vidéo. N'hésitez pas à vous abonner et à donner vos commentaires. À bientôt. Merci.